hidup sedang tatekan. Apa lagi? Ekonomi dak karuan. 10 bulan pengangguran. Badan Adam makin gedang. 10 bulan pengangguran. Banyak makan, tidur ngangkang. Hei. Tapi walaupun macam tu, ya, semoga terhibur bersama Mister, ya. Oke, ciek lan. Hei. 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 Goyang apa namanya, Wak? Goyang litak namonyo. Oh, litak. Bau deh. Ilek lah sudah, sudah. Udeh lah sudah. Sudah jugo. Mancari karajo sabana payah. Bawa sabar, Wak Udin. Ha. Kalau sabar disayang Tuhan, katonyo. Kalau masalah paruik, kau dak ado sabar lah. Tanyo ka kantin, ka sano sini. Tapakso bini nan manyanyi. Gaji lah yang penting ado. Kami di rumah menghitung hari. Sebulan ado 30 hari. Oi, kami di rumah badiam diri. Apo, Bang Udin? Bini manyanyi diambek kanti. Kalu hidup sedang tatekan, ekonomi dak karuan, 10 bulan pengangguran. Nasib macam puyuh jantan. 10 bulan pengangguran. Nasib macam puyuh jantan. Ya, masih kembali bersama Mister Jutnya. Ilek lah sudah, iyo sudah, mudeh lah sudah, sudah jugo, mancari karajo sabana payah. Bukan payah, Wak Udin ni lah pamaleh. Sabananyo banyak lah karajo Wak Udin lah. Macam tu nian lah, neh. Tanyo ka kantin, sano sini, tapakso bini nan mancari. Kami di rumah manghitung hari, sabulan ado 30 hari. Oi, kami di rumah manghitung hari. Sabulan ado 30 hari. Lain di awak, urang karajo awak indak. Nyuci piring, ngasuah anak, nyuci kain juo putana. Nyuci piring, ngasuah anak, nyuci kain juo putana. Ya, dua tembang telah berlalu bersama Udin, bersama Ulana, bersama Mister Ndut, ya. Hah? Mister apa? Ndut. Oh, Mister Ndut. Lah tukar lo namo, eh? Biarlah, Lan, nyo memang gendut, Lan.